Үтүө үлэһит дьонноох-сэргэлээх, чаҕылхай айар-тутар ыччаттаах, ханна да хатыламмат ураты историялаах, аныгылыы сайдыылаах, таптыыр ахтар дойдубут Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһа төрүттэммит күнүнэн истиҥ-иһирэх эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн олунньу уон күнүгэр 1930 сыллаахха оччотооҕу Илин Хаҥалас сиригэр Павловскайга Ой Бэскэ икки улуус көрсөн холбоһуктаах мунньаҕын түмүгүнэн Илин Хаҥалас уонна Мэҥэ улуустара холбоһон саҥа Мэҥэ Хаҥалас улууһа тэриллибитэ. Улуус киининэн Майа нэһилиэгэ биллэриллибитэ. Бу туһунан Саха АССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин президиумун уонна народнай комиссардар сэбиэттэрин холбоһуктаах мунньахтарын 19 нүөмэрдээх протоколлара туоһулуур. Бу кэмтэн ылата улууспут сайдыы суолун тутан, үлэ-хамнас араас хайысхаларын баһылаан, республикабыт биир сүрүн суолталаах улууһа буолар. Араас сылларга оройуон салайааччылара дьон олоҕо тупсуутун, сайдыытын туһугар күүстээх үлэни ыыппыттара. Кинилэр үтүөлэринэн билигин биһиги улууспутугар суол-иис, транспорт, олох-дьаһах, газ, тыа хаһаайыстыба, культура, спорт балысханнык сайдан, республикабыт социальнай-экономическай сайдыытыгар сүрүн кылааты киллэрэр оройуон буолар. Мэҥэттэн төрүттээх чулуу дьоммутунан, саха автономията олохтонуутугар, саха норуотун сайдыытыгар үлэлэспит биир дойдулаахтарбытынан, дэгиттэр талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах культура, искусство деятеллэринэн, бастыҥ быһыйдарбытынан, мадьыналарбытынан, үөрэх, наука эйгэтин чулууларынан, хайа да ыарахан үлэттэн толлон турбат үлэһит дьоммутунан, үлэ дьоруойдарынан киэн туттабыт. Мэҥэ сирэ, ыччат үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар, олохсуйар сирэ. Аныгылыы мөссүөннээх нэһилиэктэр, саҥалыы айан тутуулар, урбаан сайдыыта улууспут ыччатын кэскиллээх үлэтэ-хамнаһа. Улууспут сайдыытын тэҥэ Нөөрүктэйи нэһилиэгэ биир улахан суолталаах, сайдыы тупсуу суолун тутар, туруоруллубут сыаллары-соруктары олоххо киллэрэр, дойдубут инники кирбиигэ тахсыытыгар кылааттаах, дьоһун-мааны дьонноох нэһилиэк буолар. Бүгүн дьоро күҥҥэ улууспут сайдыытыгар үлэлээбит, оройуоммут киэн тутта ааттыыр биһиги биир дойдулаахтарбыт үрдүк наҕараадалары туталлар. Нөөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Афганистан сэриитигэр хорсунун иһин Кыһыл Сулус уордьан хаһаайына, интернационалист буойун, үөрэх производственнай киинин филиалын автодела преподавателя, общественник Степанов Иван Дмитриевич Мэҥэ аат бэлиэтин туппутунан, Мэҥэ аат улуус бочуоттаах кинигэтигэр аата киирбитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Олох устун бииргэ, истиҥ тапталы, бэйэ-бэйэҕэ убаастабылы, кэнчээри ыччаты иитиини өрө тутан, нэһилиэкпит бочуоттаах ытык-мааны олохтоохторо Лидия Дмитриевна Лебедева уонна Михаил Павлович Герасимов ыал буолан бииргэ олорбуттара биэһэн сылынан, оҕолорун иитиигэ уһулуччу ситиһиилэрин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар киллэрсибит тус кылааттарын иһин Ытык ыал бочуот кинигэтигэр киирбиттэринэн, түөскэ кэтэр үрүҥ көмүс мэтээли туппуттарынан үрдүк үөрүүлэрин үллэстэн туран эҕэрдэбитин тиэрдибит. Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскайдааҕы орто оскуола социальнай педагога, Саха Республикатын президенин дьиэ кэргэн уонна ыччат комитетын за вклад в развитие семейной политики бэлиэтин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун «За заслуги перед улуусом», «За вклад в социально-экономическое развитие улууса» бэлиэлэр хаһаайына, Нөөрүктэйи нэһилиэгин народнай дружинатын командира, общественник Торговкина Светлана Ивановна «Лучший в своем деле» диэн үрдүк наҕарааданы туппутунан төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Киэн туттабыт, улууспут, нэһилиэкпит сайдыытыгар үлэлиир-хамсыыр биир дойдулаахтарбытынан. Үлэҕит-хамнаскыт өссө да таһаарыылаах буолуохтун, баҕарабыт тус олоххутугар дьолу, кытаанах доруобуйаны. Эйэ дэмнээхтик сылдьыбыт, уһун кэмҥэ олорбут, кутум-сүрүм биһигини мэҥэм сирин таптыыбын. Олох суолун тутуһан, ойор күнүм тахсыбыт, оҕом уруум дэлэйбит, мэҥэм сирин таптыыбын. Кэлэр кэмин кэскиллээх, үүнэр-сайдар аналлаах, ахта саныыр дойдубун, мэҥэм сирин таптыыбын. Кэскилбит сайдар, дьолбут биһиктэнэр, тапталлаах улууспут, Мэҥэ Хаҥаласпыт төрүттэммит күнүнэн!